Kemudian salawat besertakan salam tidak lupo kito hadiahkan kapado Nabi besar kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad terpelihara sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, mewiridkan silsilah Nabi Muhammad, akan Allah beri anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Hasan dan Husain si anak Ali mati baparang fisabilillah, mati baparang fisabilillah. Sajak paningga si diri Nabi, agamo lah banyak yo nan barubah, agamo lah banyak yo nan barubah. Hasan dan Husain si anak Ali, seorang mati, Pak, yo kanai racun, seorang mati yo kanai racun. Sajak paningga si diri Nabi, agamo lah banyak nan sentak turun, agamo lah banyak nan sentak turun. Iko yang dicamehkan dek Nabi Muhammad. Samo-samo Islam saling-saling mengkafirkan, samo-samo Islam saling-saling menyalahkan. Lah inyo nan bana, nan inyo nan batua. Sedangkan beliau lah di dalam panji Rasulullah sadolahnyo, yaitu di dalam agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nur, nur ala nur. Alhamdulillahillazi khalaqa nur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa dihaiha, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allahumma innaka antal azizul kabir, wa nahnu ibaduka zalilud daif. Allahumma sakhir lana umurana kama sakharta Fir'auna li Musa. Falain lana quluban nas, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalal wal Ikram. Baik, ibu bapak jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama dan utama sekali, basyukur kito kapado Allah. Kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, sajak sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan limbago, ampek bulan mangko barnyawo. Setelah ditiupkan nyawo bayi di dalam kanduangan, di situ kito batimbang janji dengan Allah. Sahinggo sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan balabiah. Kito diizinkan Allah untuak lahia ka muko bumi ko. Dari situ sampai kini, indak lapeh daripado nikmat dan rahmat Allah. Iyo tu? Iyo tu? Jadi, bang, sapanjang nikmat nan dibari Allah tadi, pacik arek ganggam taguah, tagak indak bapaliang, duduak indak bakisa, untuak basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat besertakan salam tidak lupo kito hadiahkan kapado Nabi besar kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Di dalam kitab Sirah Nabawiyah, silsilah Nabi Muhammad terpelihara sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, mewiridkan silsilah Nabi Muhammad, akan Allah beri anak-anak cucu-cucu yang soleh. Kiro-kiro lai dapek di angku tu? Di amak-amak lai dapek? Di ibu-ibu lai dapek? Indak. Kalau indak dapek, kito tanyoan kapado guru-guru awak. Masih manangih. Jadi, kok kito baco itu, dapek kito harto yang berharga di muko bumi, yaitu anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Amalan itu, Mak, pagi patang amalan. Ko, kalau lah awak baco, bang, ko, lah awak baco, ndak ado anak awak yang soleh doh ko, caliah jo sadolahnyo. Baranak anak awak isuak, di awak namonyo. Tibo di awak namonyo tu. Cucu. Cucu awak isuak akan ado salah surang yang akan manjadi anak yang soleh. Kalau indak di anak awak. Kironyo cucu ndak lo ado doh nan soleh, baranak lo cucu awak, tibo di awak tu. Cicit awak isuak, salah surang akan ado yang manjadi anak yang soleh, yang makrifatnyo hebat kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Kironyo cicit ndak lo doh. Baranak lo cicit ko, namonyo lai. Piuik. Piuik wak isuak akan ado salah surang yang manjadi anak yang soleh, doanyo sampai kapado silsilah-silsilah keturunannyo. Kironyo piuik indak lo doh. Oh, lah manyarah. Lah nyarah, dah tantu namo dia. Kati lah. Pokoknyo ibu bapak, seandainya kito amalkan silsilah Nabi Muhammad, kito akan dapek anak-anak, cucu-cucu yang soleh. Mambaco silsilah Nabi, Allah beri kita anak-anak cucu yang soleh, apolai kito manyabuik namo Nabi Muhammad tu dengan acok-acok. A yang dapek ko, dak terbilang apo yang dapek dek kito tu. Mangko dari itu, perbanyak berselawat kepada Nabi. Dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, kata Sayyidina Ali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang pelit adalah apabila disebut namaku di sisinya, mereka tidak mau berselawat kepadaku. Jadi, ibu-ibu, amak-amak, ko tipenyo urang nan pilik. Apabilo tasabuik namo Nabi, nyo ndak muah basalawaik doh. Jadi, kalau basalawaik, kito samo-samo dulu, bang. Lai amuah kito mairiangan. Bato satangah je nan malain, yang salabiah ko baa ko. Lai amuah kito basalawat samo-samo. Ma nan dapek, tolong iriangan. Ma nan indak dapek, ngari-ngari aja muncuang ka takah-takah dapek lo mode tu. Yang dak buliah niang je. Ha? Salatullah, salamullah, ala Salatullah ala Yasin. Bulek mungkonyo Nabi kito, umpamo bulan sadang panuah. Samalam lahia Nabi kito, bunyi tasabiah bacando guru. Samalam lahia Nabi kito, bunyi tasabiah bacando guru. Salatullah ala Lai lah bulek bacahayo, samalam lahia Nabi kito, barhalo-barhalo ancua sadonyo. Samalam lahia Nabi kito, seluruh alam ingin mangasuahnyo. Salatullah ala Toha. Ala Yasin. Lai lasuah. Lai lasuah. Malasuah pado Isra Molai. Oh, lasuah iko. Jadi, kalau lai lasuah hati kito, sanang hati kito berselawat kepada Nabi Muhammad, berarti lai ado harapan awak untuak masuak sarugo tu mah. Karano Nabi mangatokan, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Orang yang sayang kapadoku, yang cinta kapadoku, mako di sarugo basamoku. Jadi, padalam cinto kito kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yang samo-samo kito hormati Bapak Wali Nagari, yang dihormati Bapak Korong, yang dihormati pengurus Masjid Al-Mubarak, imam masjid dihormati, beserta staf-stafnya dihormati, khusus bil khusus kapado alim ulama. Duduak nan bacamin kitab, tagak basandi jo agamo, tahu di halal sarato haram, sah sarato patah. Pandai badalia jo bahadis, pandai matan jo makna. Kok nahu usah diituang, Pak, kok saraf usah dibilang, ilmu pekah mahia sakali. Umpamo suluah bendang dalam nagari, palito nyalo dalam kampuang. Cahayo bak matoari, tarang alam kasamonyo. Salanjuiknyo dihormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Salanjuiknyo dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Kok auih ka tampek mintak minum, kok litak ka tampek mintak makan. Salanjuiknyo dihormati para-para pemuda nan capek kaki ringan tangan, capek kaki ndak panaruang, ringan tangan ndak pamacah. Parik paga dalam kampuang, palawan nonjak urang dalam nagari. Salanjuiknyo dihormati para-para pemudi sunting negara. Kalau dalam Minangkabau disabuik ramo-ramo Minangkabau. Awak rancak bulu baminyak baliak balah, bakutiko mangkonyo nampak, basamo mangkonyo kalua. Nan iyo jinak-jinak tangguang urang galinggaman mancaliak. Takah ko tipe nak gadih Minangkabau. Apabilo ado parihal adat dalam suatu kampuang, baru nampak nak gadih Minangkabau babondong kalua. Apabilo ado parihal keagamaan dalam nagari, baru nampak baduyun-duyun basamo-samo kalua nak gadih Minangkabau. Takah tu dulu. Kini lai takah tu. Inyo nanyo bida. Apa-apa ko lah panik mambela tadi lai je. Lah kini inyo tu nan jujur. Wajar, wajar. Dihormati je. Seluruh kito kaum muslimin wal muslimat. Ambo hormati. Khusus kito yang di dalam musajik, ditahan dek lantai, disingkok dek atok, dipaga dek dindiang. Dari muko sampai ka lakang, dari nan ketek sampai nan gadang, dari nan gadih sampai nan bujang, dari nan alun tumbuah gigi sampai nan alah tumbuah gigi, dari nan maakuak-akuak sampai nan masih manyalang incek matonyo. Itu tu ambo hormati jo sadolahnyo. Talabiah dulu ibu bapak ambo manyusun jari sapuluah. Manakuahkan kapalo nan satu, maacuangkan lutuik nan duo. Minta maaf kapado ibu bapak. Dalam ambo manyampaikan beko dek banyak ragu tibo, dek lamo lupo datang. Manusia basipaik kilap-kilapan. Lunak kecek ambo kareh tibo di ibu bapak. Lain lubuak, lain ikan nyo, Pak, lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu, kanakkan janjang. Bari maaf ambo talabiah dahulu. Baa dek kito nan basamo lai ka bamaahan ambo? Kati ambo je laki sudah lai ko, ha. Sebab mau lah dibari, Pak. Sebab, Pak, ambo nan indak cadiak pandai. Alim bukan, ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan, tahu sakadar jo manyimak. Sakalai ambiaklah ka Silendang, pambawo anak turun mandi, ka turap ka tarawang. Jo adaik ambo mangapalang, Pak, jo sarak jauah sakali, alimu takurang-kurang. Dek maingek kato Nabi, "Balighu anni walau ayah," sampaikan kebaikan itu walaupun satu ayat. Jadi, biasonyo kito di Musajik Al-Mubarak ko sampai jam bara mangaji? Sampai bara? Sampai subuah. Lai talok di ibu-ibu sampai jam 3? Di ambo ndak talok doh. Ibu ka manangah aja. Jadi, sampai sudah je lah, dah. Iko mik dalam dak lo ado doh, Mak. Ambo ceramah lah dari tanggal 24 sampai tanggal 11 isuak. Itu masih perihal Maulid Nabi. Jadi, itu mangkonyo ambo kalau di duit mik tadi itu, miknyo rancak bunyi di lua aja nya. Di dalam mangarinyiak. Sanang bana urang nan di lua tu mah. Ka musajik indak tibo mangaji, tapi jaleh lo dapek kaji dinyo di lua. Di awak mangarinyiak se dapek di siko. Ah, bialah ndak iduik gai. Ya toh? Ah, jaleh, kato kalua kan takah tu mah. Ah, dah jaleh nan kito dangakan takah tu. Jadi, iyolah, ibu, bapak, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kita sudah tiba di bulan yang mulia, yaitu bulan Rabiul Awal. Kenapa bulan ini mulia? Kenapa 12 Rabiul Awal itu mulia malamnya? Karena Rasul mulia Nabi Muhammad dilahirkan di bulan itu. Malam 12 Rabiul Awal itu lebih mulia daripada malam Lailatul Qadar. Lebih mulia daripada malam Jumat. Lebih mulia daripada malam-malam yang lain. Kenapa? Karena makhluk mulia dilahirkan pada malam itu. Betul? Batua takah tu ngko, seandainyo ndak ado Muhammad, nan mulia-mulia nan lain tu ndak ado doh, Pak. Sahinggo Allah bakato dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, seandainyo bukan karena engkau Muhammad, dak akan ambo jadikan langik jo bumi sarato isinyo tu." Tu mangkonyo, Pak, di malam 12 Rabiul Awal, di bulan Rabiul Awal, iko adalah malam mulia, iko adalah bulan mulia. Karano lahirnyo Nabi nan mulia. Iyo tu, Mak? Hei. Iyo tu. Ana wak Iwan. Malam lahia Nabi adalah malam mulia. Banyak hari antaro hari indak samulia hari Jumat. Banyak nabi antaro nabi indak samulia Nabi Muhammad. Kenapa hari-hari nan lain tu mulia? Karena Nabi Muhammad. Mako dari itu, patuik sajo kito selalu tiok tahunnyo memperingati kelahiran Nabi Muhammad. Jan sampai tibo di ibu bapak paham bahwasonyo marayokan mulid ko bid'ah. Jan sampai tibo paham tu ya, Pak. Isra Mi'raj bid'ah. Yasinan bid'ah. Doa nisfu Sa'ban bid'ah. Sagalo bid'ah je dewek tu. Jadi nan kito lakukan ko doso keceknyo ko. Wak basalawat-salawat, basadakah tu badoso, katonyo. Pokoknyo, kok ado tadanga di muluik Nabi tu, wak lah urang badoso je, keceknyo wak masuak narako. Kecek ayah nan punyo narako tu. Jadi pacik paham-paham kito lamo ko, ibu bapak. Kenapo kito mangadakan Maulid Nabi? Itu tu ada alasannyo daripado guru-guru kito. Baliau tu bid'ah je nyo, kalau ndak ado di zaman Nabi, ndak buliah. Kalau ndak ado sahabat mambuek, ndak buliah je, itu je alasannyo, Pak. Nyo ngaluakan dalil kullu bid'ah dolalah, kullu dolalah finnar. Tiok-tiok nan bid'ah sasek, tiok-tiok nan sasek masuak narako je. Itu jo dalilnyo. Pokok tiok-tiok nan sasek, tiok-tiok nan ndak ado di zaman Nabi, ndak buliah doh, cik. Kalau tiok-tiok yang ndak ado di zaman Nabi ndak buliah kito karajoan, barati kalau ceramah pakai mik tu ndak buliah lo doh ko. Ado mik ko zaman Nabi ko? Ndak. Kalau kito baoto tu ndak buliah lo tu doh. Kalau kito baoda, ndak buliah doh. Jadi, kok sobo urang nan mangecek-ngecek takah tu nyo, Pak. Jadi, yang kito karajoan ko harus yang di zaman Nabi je. Kalau ndak zaman Nabi, ndak buliah, haram kito karajokan. Sobo di ateh oto, tundun ni ka bawah. Cari unto diang balah, ya. Ya, tu. Jadi, kalau dari guru-guru kito, bid'ah ko ado duo, ado bid'ah dolalah, ado bid'ah hasanah. Di zaman Nabi, kenapo ndak ado namonyo, di zaman sahabat, kenapo ndak ado namonyo, yaitu acara maulid? Karano di zaman sahabat itu, urang itu lah langsuang mancaliak Nabi, nyo cintanyo ka Nabi itu lah taruih. Taruih jo nyo muluiknyo. Taruih jo nyo mamuliakan Nabi. Karano kito lah putus, dak ado di zaman Nabi, dak ado mancaliak Nabi. Di situlah kito idupkan kecintaan kito tu. Taruih diiduikan andaknyo. Dicas lah umpamo yo, Bu. Ko indak amba jo di kito Nabi Muhammad ko. Tu paham kito. Jadi, iko namonyo, ibu bapak, acara yang kito lakukan ko adolah mulia. Kito memuliakan kelahiran Nabi tu bamacam-macam caro nyo mah. Ado urang yang pangajian sajo, ado yang mambaco Syarafal Anam, ado yang mambaco Barzanji, ado yang Maulid Diba, ado yang Sintun Diror. Banyak caronyo. Karano niatnyo adalah memuliakan hari raya Nabi. Indak awak jo doh, Pak. Dulu sabalun kito lah ado yang memuliakan. Siapo pertamo memuliakan? Yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalam kitab tarikh diterangkan Nabi lahia 12 Rabiul Awal pado hari Senin pado tahun gajah. Baa tu dinamokan tahun gajah? Karano pado Nabi lahia itu, para tentara gajah handak menghancurkan Ka'bah. Allah memuliakan hari lahia Nabi, Allah binasokan tentara bergajah sadolahnyo. Itu tu memuliakan hari lahia Nabi. Ah, itulah ibu bapak, kito patuik andaknyo memuliakan kelahiran Nabi Muhammad. Iyo toh? Iyo toh? Jadi, pacik kito paham ko. Simpan paham ko, jan sampai tibo paham-paham nan lain. Jadi, kito bagi tetangga-tetangga tu yang mangatokan ndak paralu maulid tu, kito kan kalau ndak amuah baliau mangarajokan maulid, kan awak ndak ado berang gitu. Napa? Ndak ado baliau pai mambaco yasinan, kan ndak ado awak berang gitu. Ndak ado baliau pai mandoakan urang kamatian tu, kito kirim tahlil, doa. Ndak ado nyikuik, ndak ado awak berang gitu, Pak. Tapi kalau mancaliak awak karajo takah iko, ha, mancaliak samerek tu angek ati tu. Jadi, kok dapek jan takah itu. Ya ndak? Jan salah-salahkan amalan kita. Kita pun tidak ada menyalahkan amalannya. Kok indak bakato nan amalan awak sasek. Urang yang ngarajokan muluik tu masuak narako jo sadolahnyo. Tu je, Pak. Ako rancaknyo. Jadi, mari kito samo menghargai. Seandainyo bagi mereka tidak mampu untuk merayakan kelahiran Nabi, jan dikatokan urang yang merayakan kecintaannyo ka Nabi, nyo rayokan kelahiran Nabi, jan dikatokan sesat. Jadi, di dalam majelis maulid itu, apo isinyo tu, Ngku? Kan takah. Dalam majelis maulid tu, apo isinyo? Partamo, di dalam majelis maulid tu isinyo basalawat. Basalawat isi partamo tu, mah. Beko sudah ko kito ngaji naiak urang Syiah. Yo tu. Nyo baco Syarafal Anam. Kalau di kampuang ambo ndak ado doh sampai subuah aja doh. Ha, nyo lain ubuak, lain ikan tu. Tapi nan dibaco samo aja nyo. Kalau di kampuang ambo baco luruih aja nyo. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaik. Ado lo kampuang lain, beda lo caro nyo. Yang nyo baco samo, "Assalamualaika." Asa, ngonggo, ngonggo, ngonggo. Ah, tu asa, yo doh. Teko ala, ala, lai. Jadi, tujuan mereka semua itu adalah bersalawat kepada Nabi. Kecintaan dengan hadirnya Nabi Muhammad. Itu tujuan. Basalawat isinyo tu maulid nan dikarajokan urang tu sadolah itu. Ko ndak baco Syarafal Anam bangko, nyo madon pangajian jo yo ko. Madon pangajian sabalun ustaz tu maagiah ceramah, kan nyo salawat dulu tu. Jadi dalam majelis maulid itu tu, ibu bapak, partamo isinyo adalah salat. Kiro-kiro basalawat ko disuruah dek Allah atau indak? Suruah. Disuruah dek Nabi atau indak? Disuruah. Allah jo malaikat basalawat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Hai orang-orang beriman, berselawatlah kepada Nabi sempurna berselawat. Tu perintah Allah. Aku disuruah dek Allah. Sudah tu, dalam majelis maulid tu ado isinyo di dalam, yaitu badoa. Sudah labai-labai tu, no, ado nak badoa. Hai, badoa ko disuruah dek Tuhan. Disuruah, disuruah dek Nabi. Sudah tu, tu di dalamnyo basadakah. Dalam majelis maulid tu. Ado ndak amak-amak basadakah? Lai. Basadakah ko disuruah ndak dek Allah, dek Nabi? Disuruah. Nyangkuik jamba, nyangkuik nasi, ndak ado bawa jamba, pitih se bawa. Ya tu, kan basadakah situ. Disuruah ndak? Disuruah. Ado kisah ibu bapak di dalam kitab Syarafal Anam tu, yaitu di Mesir, kejadian di Mesir. Jadi, ado suami istri. Di tahu amak suami istri? Laki bini. Jadi, baliau ko batetangga jo urang Islam. Jadi, pas baliau pulang ka rumah baduo, nampak dinyo tetangganyo tu sedang manabiah kabau lah umpamo di awak kini. Manabiah kabau. Bacarito nyo baduo, a karajonyo tu ya tetangga awak Islam tu. Inyo katonyo mamuliakan kelahiran nabinyo. Taruih inyo tiok tahun takah tu tu. Sia tu? Muhammad namo nabi tu keceknyo. Nyo mangecek-ngecek ko suami istri Yahudi. Sampailah ka ranjang, sampai ka tampek laloknyo, nyo carito itu bana. Deh, takah tu bana nyo marayokan ari lahia nabinyo, yeh. Sampai tiok tahun nyo abihan aratonyo, nyo kaluaan aratonyo untuak memeriahkan kelahiran Nabi Muhammad. Sampai baliau mangecek ko ibu bapak ka lalok, takalok. Sampailah contohnyo lalok jam 10 atau jam 11. Kironyo ibu bapak, tibo Rasulullah ka mimpinyo. Rasulullah tibo ka mimpi perempuan tadi. Nampak dinyo Rasulullah beserta rombongan bajalan di padang pasir. Kama Nabi? Manuju rumah urang yang maadokan maulid di rumahnyo. Katiko tu nampak dek perempuan Yahudi ko, diambek salah surang. "Oi Pulan, itu nan rancak ruponyo laki-laki nan kalian iriang basamo tu, rupo rancak, cahayonyo sajuak, sia tu?" Dijaweklah dek laki-laki tadi, "Kan itulah nan Muhammad." Ha, kecek perempuan Yahudi tadi, ibu bapak, "Kalau takah ko ruponyo Muhammad, alangkah bodohnyo urang yang ndak amuah mamuliakannyo." Kalau takah ko sajuaknyo Muhammad, alangkah celakanya orang yang tidak mau menyanjungnya. Sahinggo diambek Nabi dek perempuan Yahudi. A kato perempuan ko, "Eh Muhammad, ambo pengen berjabat salam dengan engkau. Lai buliah?" A kecek Nabi, "Buleh." Apo kecek perempuan tu? "Tapi ambo ndak Islam doh. Agamo ambo Nasrani, Yahudi. Baa tu amuah engkau basalaman jo ambo?" A kecek Nabi, "Ambo diutus rahmat bagi seluruh alam." Katiko tu basalaman jo Nabi, Pak. Katiko basalaman jo Nabi, langsuang baliau masuak Islam. Langsuang Nabi bajalan ka tampek rumah urang yang marayokan Maulid. Iko kisahnyo di dalam kitab Syarafal Anam yang dibaco-baco di urang Syiah kito tu. Sudah tu, taniaik dek padusi tadi, "Ambo bisuak ko marayokan Maulid lai," gitu. Sahinggo tasintak, dicaliak uda lah ilang, awak jago pagi uda ilang. Kama pai uda tu? Kironyo turun ka bawah rumah, lah nampak dinyo uda ko manabiah kabau. "Manga Wan ko," cek kan? "Manga Ajo ko?" Tapi awak ka marayokan Maulid, sabalun Nabi masuak ka mimpi engkau, nyo lah dulu ka mimpi ambo. Langsuang baliau basamo-samo manabiah unto atau co kitonyo kabau, ibu bapak, nyo rayokan Maulid kelahiran Nabi Muhammad. Kiro-kiro, mak, ibu, lah bara jam nyo masuak Islam tu? Dari jam 11 kiro-kiro, sampai baliau jago subuah. Lah bara jam tu? Alah 7 atau 8 jam, alah kabau yang disadakahannyo untuak marayokan Maulid Nabi. Awak lah bara jam masuak Islam? Lah batahun je. Jadi, ibu bapak, harta yang kita keluarkan dalam memeriahkan kelahiran Nabi Muhammad itu tu sangat besar faedahnya. Jadi, dalam majelis maulid, ado di dalamnyo sadakah, disuruah dek Allah jo Nabi. Sudah tu, dalam majelis maulid, ibu bapak, ado di dalamnyo silaturahim. Apo? Sobok awak jo bisan awak, sobok awak jo minantu awak, alai. Sobok awak jo ipa awak. Silaturahim disuruah ndak dek Allah jo Nabi? Disuruah. Dalam majelis maulid, itu isi ibu bapak, aku dilarang itu. Dilarang itu. Jadilah itu isinyo dalam majelis maulid tu, nan baiak je yang dilarang itu. Nyo katon sasek, nak takapik kabel itu. Jadi, ibu bapak, tolong pacik arek paham kito dari guru-guru kito untuk marayokan maulid ko. Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Nuzul Quran. Iko adalah yang mulia, akan mendapat pahala kito melaksanakan. Yo tu, Mak. Oi, lah latiah. Ha, kan santiang bana panitia, ka tibo-tibo ceramah tentang sadakah, ka tidiang langsuang jalan. Ha, tu. Langsuang jalan amalan lai. Jan ragu-ragu kaluan. Nah, jadi itulah ibu bapak anu maulid tu. Kito rayakan maulid, kito berselawat, kito silaturahim. Itu tu tujuannya adalah supaya kita meningkatkan kecintaan dan keimanan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhlaknya mulia. Nabi Muhammad rupanya indah. Batua Nabi Muhammad akhlaknya mulia, ibu bapak, karano dari baliau bujang, dari baliau gadih, ayah ibu Nabi ko lah tajago. Yo, Mak, ayah jo ibu Nabi sajak baliau gadih bujang lah tajago. Walaupun iduik di zaman jahiliah. Dak do doh, Mak, Aminah tu dulu kalua-kalua rumah di tangah-tangah malam. Dak do tu doh. Kalau Aminah kini, Banyak je. Yo jujur-jujur, se induak-induak siko. Minah kini dak talago manganyo kalua je surang-surang. Kalau Aminah ibu Nabi tu ndak do tu do, tajago baliau. Yang Abdullah takah tu lo, waktu Abdullah bujang, Pak, itu tu padusi-padusi Makkah tu nan ndak kawin jo Abdullah sadolah. Bara kiro-kiro tingginyo ibu bapak aurat Abdullah tu? Nan ndak kawin sadolah. Bara kiro-kiro tingginyo pamanihnyo tu, Pak? Seluruh perempuan Makkah tu nan ndak kawin jo Abdullah sadolahnyo, sahinggo singkek kisah, Abdullah lah dijodohkan dengan mandanga kaba Abdullah ka kawin jo Aminah, banyak perempuan-perempuan Makkah tu nan pingsan. Banyak nan gadih-nan gadih Makkah tu nan mati. Takah tu bana, Pak, baliau ka Abdullah. Batua takah tu bana pandangan padusi ka Abdullah tu. Pengen tahu apak tu? Pengen tahu ndak? Yo, beko tambah lo mah urang rumah je lai. Karano apo, Pak? Karano baliau manyimpan Muhammad di diri. Ado Muhammad yang tasimpan dek Abdullah tu. Di siko ibu bapak ka mangaji, Pak, ma yang Muhammad Rasul, sia yang Muhammad anak Abdullah, sia yang Muhammad di diri, sia tu nan Nur Muhammad. Di siko kito cari kajinyo kapado guru-guru. Ndak jaleh kito Muhammad lahia, ndak jaleh kito sia yang Muhammad batin. Yo, Mak. Anak ayah juo lah. Pokoknyo iyo je, eh. Lah, setelah itu menikah, sampai manganduang Siti Aminah, ibu bapak manganduang Nabi, ndak do doh ibu Nabi tu maraso payah, maraso sakik. Lah dididik dari kanduangan, Nabi Muhammad lah dididik. Ndak do Aminah do bahati-hati dandam. Ndak do doh bahati-hati kisik, iri, dangki. Ado tu. Batua, kanolah alah madidik anaknyo dari kanduangan. Jadi, amak-amak ko kok ka baranak jo ciek lai? Ado cana ka baranak tu lai? Indak, oh lai je mah, amuah je lai. Kalau seandainyo kito ka baranak jo, dari kanduangan tu, supayo anak awak baik akhlak, lah dididik tu mah, dari kanduangan tu, lah mulai awak mandidik. Lah mulai kito manjago sikap awak. Kok indak nak mak ka manganduang, ka anak awak ge katuan. Tolong jago-jago sipaik awak manganduang. Supayo anak tu rancak lo akhlaknyo bisuak. Katon ka inyo. Jan awak iri, jan awak dengki. Urang mambali oto paruiknyo nan sakik. Urang mambali tepi giginyo nan sakik. Urang mambuek rumah baru, inyo pai ka rumah sakik. "Pak Doktor, ukua tensi ambo, Pak Doktor." Diukua dek doktor, "Dek ko tensi amak ampia 200 ko mah." Tensi ibu ampia 200. Batua capek ko naiaknyo. Tulah, tetangga den buek rumah baru, antah dari ma lo pitih dapek dinyo tu, ha. Karano ati indak barasiah. Sampai tu, bajago dari situ tu, Bu. Sampai lo lahia, sampai manggadang anak, manyusuan anak, bajago anak tu, supayo terdidik baliau gadangnyo jiwa. Manyusuan anak, kok dapek ibu bapak manyusuan anak tu, basalawat kito. Sallallahu ala Muhammad. Dalam manyusuan anak tu doa tu. Supayo terdidik lembut ati anak ko. Kok indak dalam manyusuan anak nyo bae bagunjiang. Nak disusuan jo, urang basabuik jo sipaik buruak urang. Tu anak ko mancingangak je kateh. Alah baco amak deh, gai. Jadi, di situlah Nabi Muhammad dididik sampai banyak suka duka Nabi Muhammad dari baliau dalam kanduangan. 2 bulan dalam kanduangan, ayah maningga katiko ayah pai mangaleh, Pak. Dak sempat mai pulang tu. 2 bulan Nabi dalam kanduangan baru. Katiko umua 6 tahun, dibaoklah Nabi ziarah ka makam ayahnyo oleh ibunyo, basarato Ummu Aiman, pembantunyo. Pai ziarah ka makam ayahnyo, kiro pas pulang ziarah, pertengahan antaro Makkah jo Madinah, ado kampuang namonyo Abwa. Ibu Nabi jatuah sakik lo pas jalan ka pulang. Maningga lo di situ, Pak. Dikubuan di situ. Dibawa Nabi pulang dek Ummu Aiman, dikasuah oleh kakeknyo. 8 tahun umua Nabi, kakek maningga lo. Dikasuah dek pamannyo. Ko kisah Nabi. Kisah singkeknyo ka Nabi. Kasuah dek paman. Sahinggo mangaleh karajo Nabi. Sampai bujangnyo bagaleh umua 25. Umua 25, Nabi kito manikah dengan istri pertamanya, yaitu Siti Khadijah. Barapa umur Siti Khadijah? 40 tahun. Barapa umur Nabi? 25 tahun. Jadi manikah umua 25 sunah. Dek nan laki-laki tu umua 25 nikah lai. Ya tu, tu sunah tu. Apo so? Sunah umua 25 ni nikah. Lewat dari tu, bang, ko, ndak semua nabi nikah dah tu je. Jadi, 15 tahun jarak Nabi dengan Siti Khadijah. Batua Siti Khadijah nikah jo Nabi, Nabi akhlaknyo rancak, sikapnyo rancak. Ingin Khadijah ka inyo. Khadijah ko urang kayo di nagari Makkah ko mah, sahinggo terbantu dakwah Nabi. Jadi manikah jo jando ko sunah lah kironyo. Ini jando kayo lah ya. Supaya bisa manolong agamo je lah. Nah, jadi itu, sahinggo ibu bapak, istri Nabi tu kan ado mangatokan sambilan, ado 11, ado 10. Nabi tu banyak istrinyo, itu tu untuk menyelamatkan kaum perempuan. Istri Nabi tu, Pak, nan mudo, yaitu Aisyah je nyo, surang nan mudo. Salabiahnyo umua 50, umua 60. Jadi, mak, kok ado lo apak ko nan barasalan ka kawin ciek lai, istri Nabi banyak, nyo suruahnyo mancari nan umua 60. Ya, beko asalnyo Nabi kan bini banyak, mah, ya kan? Sunnah Nabi, sunnah Nabi, ya kan? Suruah pilihan umua-umua nan 60, ndak 70. Kalau lah umua 60 tu ndak ado lai tu, Pak. Nan siek bana. Kadang talingo nan rusak. Kadang kaki nan rusak. Kadang panganai nan rusak kan. Tu cari-cari panyakik je tu. Jadi kalau ciek so, ibu bapak, ciek so ndak abih-abih doh, Pak. Ko ka batambah-tambah lah. Kecuali abihan ciek tu, lah mati, tambah lah ciek lain. Nah, yo. Ko. Jadi, Nabi tu menikah banyak tujuannyo adalah untuk menyelamatkan kaum, tu tujuan Nabi. Tu menyelamatkan kaum perempuan. Alah. Alah tu. Alun lai. Nah, setelah tu ibu bapak, perjalanan Nabi umur 30, beliau mempersatukan bangsa, umur 40, beliau mendapatkan wahyu. Mendapatkan wahyu umur 40. Mendapatkan titah daripada Allah untuk menebarkan agama yang mulia, yaitu agama Islam. Pak, Ibu. Oh, Ibu. Oi. Ibu. Mama. Susu lah tibo. Yo bundo kanduang bana mah, ye. Kok auih tampek mintak minum. Dak tarago mamintak, tibo je nyo. Nah, sudah tu, Nabi Muhammad, Pak, yang basangkuikan jo Nabi Muhammad tu mulia sadolah, Pak. Lahia Nabi mulia, batin Nabi mulia. Bagi kito yang berhubungan dengan Nabi Muhammad, kito akan mulia. Kito akan, bato kito ko umat mulia, Pak. Nabi Musa alaihissalam pernah baliau bakato ka Tuhan, "Ya Allah, dak paralu ambo jadi nabi doh. Jadian jo umaik Nabi Muhammad ambo ko lah." Takah tu baliau pengen jadi umaik Nabi Muhammad. Nabi Adam, di dalam kitab Nasaihul Ibad menerangkan, Nabi Adam beliau itu iri mancaliak kito umaik Nabi Muhammad. A yang diiri nian dek Nabi Adam, "Ya Allah, ambo saketek malakuan doso, ya Allah. Engkau campakan ambo dari sarugo ka dunia. Umaik Nabi Muhammad lah bagalimang doso iduik, tapi nyo sasali dosonyo, Engkau baliakan baliau ka sarugo. Ya Allah, ambo malakukan doso saketek, Engkau pisahan ambo jo istri ambo. Umaik Nabi Muhammad indak ado Engkau buek takah tu. Bagelimang doso iduik, indak Engkau pisahkan dengan istrinyo. Ya Allah, ambo, ya Allah, malakukan doso saketek, ilang pakaian ambo sado Allah, ya Allah. Umaik Nabi Muhammad, walaupun lah bagelimang doso iduik, tapi indak do ilang pakaiannyo doh katiko mambuek doso tu. Iko mulianyo kito. Kan katiko amak-amak bagunjiang kan ado langsuang tangga pakaian tu dah. Ha? Ado. Karano Allah manjago kito, kito umat Nabi Muhammad. Kito dimuliakan oleh Allah. Walaupun kito sering terjerumus kesalahan-kesalahan, tetapi Allah menunggu kito untuk mensadari kesalahan kito tu. Ko kito umat Nabi Muhammad. Jadi yang ado dek Nabi tu mulia, Pak. Nabi Muhammad itu tu aia kencing baliau, buang aia ketek Nabi ndak nampak doh. Buang aia ketek Nabi ndak nampak. Kanapo? Disambuik oleh malaikat. Disambuik oleh Nabi katiko duduak-duduak basamo ko, bahu baliau labiah tinggi. Nampak wibawa Rasulullah. Nabi Muhammad katiko pandangan baliau ka muko takah ko, Pak, takah dulu pandangannyo ka balakang tu. Tu mangko Nabi tu ndak pernah mati katiko baparang tu. Baa pandangan baliau barasiah ka muko, di balakang takah dulu. Tu salah kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad. Ibu, bapak, air ludah Nabi. Apabila Rasulullah berludah, langsung disambuik dek sahabat ludah Rasulullah. Dijadikan parfum waktu itu. Air ludah Rasulullah jadi parfum. Ini adalah kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aia ludah awak, Pak. Corona nan tumbuah ni. Ko kemuliaan Nabi Muhammad. Jadi, beko dengan kisah iko, kemuliaan-kemuliaan Nabi, ado orang-orang yang mangatokan, "Eh, Nabi Muhammad tu kan manusia biaso je tu." Tu je tu. Pernah Nabi berkato, ibu bapak, "Ana basyarum mislukum." Ambo manusia takah kalian, yo kato Nabi, tatapi baliau dilebih dengan diwahyukan oleh Allah. Ado kemuliaan bagi baliau. Baliau itu basar la kal basar. Manusia tapi ndak takah manusia banyak ko doh Nabi Muhammad tu. Iyo pitih, lai, kalau pitih 5.000 jo pitih 50 samo-samo pitih tu. Oh, induak-induak. Iyo. Tapi aragonyo samo ndak? Indak, takah tu lo lah manusia banyak ko jo Nabi. Memang samo-samo manusia, tapi tingkek darajat Nabi Muhammad tu kemuliaannyo tinggi sangaik. Ko Nabi kito, Mak. Jadi, banyak kemuliaan Nabi Muhammad itu. Di dalam hadis yang sahih, Pak, kelak di padang mahsyar, seluruh kito umat ko babondong-bondong kapado Nabi Adam. "Wahai Adam, agiah kami syafaat, Adam." Apo kecek Adam, Mak? "Indak bisa ambo magiah kalian syafaat doh. Kok kalian mintak syafaat, mintaklah kapado Nabi Isa alaihissalam." Babondong ka Nabi Isa, a kecek Nabi Isa, "Nafsi, nafsi, surang-surang, abih untuang kalian surang-surang, ambo tabaa nasib ambo, bah. Umaik ambo nyo kato ambo anak Tuhan," cek. "Tabaa nasib ambo di hadapan Allah. Kok kalian mintak syafaat, cubo kalian mintak kapado Nabi Nuh bela." Babonduang lo umaik ka Nabi Nuh. "Wahai Nabi Nuh, agiah kami syafaat, Nabi Nuh." A cek Nabi Nuh, "Deh, surang-surang kini ambo tabaa untuang ambo ko di hadapan Tuhan. Karano baa ambo pernah mandoaan umaik-umaik nan pambangkang, umaik-umaik nan durako, umaik-umaik nan amuah diajak ka surau, ka musajik, ambo doaan supayo capek mati." Tu Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh tu umaik-umaik nan durako, "Ya Allah, baa umaik-umaik nan durako ko punah ajo lah Tuhan. Percuma ajo iduiknyo ko," cek. Sehinggo tibo di Allah banjir ga, mati sadolah. Tapi katiko kito mancari syafaat, Nabi Muhammad nyo cari awak. Sia umaik tu nyo japuik dek Nabi. Takah ko sayang Nabi. Jadi Nabi Muhammad tidak pernah mendoakan umat yang durhaka kepada Allah supaya binasa. Tidak pernah. Pernah suatu kisah, mak junjuang kito badakwah di Makkah. Baliau mambawa anaknyo ketek, yaitu Fatimah. Nabi maajak urang Makkah supayo baiman ka Tuhan. Disampaikan dakwah oleh Rasulullah. Katiko tu dari balakang ado urang nan mambayang batu ka muko. Sampai kanai kaniang Nabi, Pak, Nabi taperek-perek, Nabi ka balakang dek kanai batu yang sangaik barek tu. Langsuang Nabi tagak baliak. Nyo sampaikan jo kebaikan. Tapi ibu bapak, nyo lampok kaniang tadi jo sorbannyo. Dicaliak dek anaknyo, a kecek anaknyo, "Ayah, takuik ayah jo darah." A kecek Rasulullah, "Ndak doh yah takuik jo darah doh nak. Tapi batua yah lampok kaniang ayah. Yang ayah takuikan Fatimah, kok darah iko ko jatuah ka bumi, bumi ka mangutuak urang nan mambayia ayah tadi. Ayah ndak amuah urang nan mambayia ayah dikutuak oleh bumi." Pernah jo tajadi di suatu kisah, katiko Nabi badakwah ka suatu kampuang, namo kampuangnyo Kampuang Taif. Nabi mengharapkan orang Kampuang Taif supaya beriman kepada Allah. Kuaik harapan Nabi, Pak, supaya urang Kampuang Taif tu baiman ka Tuhan sadoalahnyo. Batua kuaik harapan Nabi ka situ, Ngku, karano Nabi angkek ketek dakek kampuang tu disusuan. Tu mangko kuaik harapan Nabi urang Kampuang Taif baiman ka Tuhan. Katiko Nabi badakwah ka situ, masuak ka kampuang tu, Pak, pemuka masyarakatnyo mengkerahkan anak-anak untuk melempari Rasulullah dengan batu, mengkerahkan ibu-ibu untuk mencaci Rasulullah, bahkan sampai luko lutuik Nabi kanai pungkang, kanai bae. A kecek Nabi dalam waktu siang, "Wahai urang Kampuang Taif, kalau indak kalian tarimo dakwah ambo, indaklah, izinan ambo untuak pulang." A kecek urang Kampuang Taif tu, "Indak, engkau lancang masuak kamari Muhammad, engkau harus mati di siko." Tadiam junjuang kito, ibu bapak. Bakato Nabi liak, "Oi urang Kampuang Taif, indak kalian tarimo dakwah ambo, indaklah. Izinan sajo ambo untuak pulang lah tu, untuak kalua dari kampuang ko." Baiyo-iyo masyarakat tu, baiyo-iyo pemuka masyarakat. "Baa, kito bunuahnyo di siko atau kito pangannyo? Kalau awak bunuah Muhammad ko, kabilahnyo, apak baliau, paman-paman baliau, urang-urang bagak. Bacakak kito antar kabilah beko. Kabilah. Jadi, baa, kito suruah si pai pi awak marasai ajo." Baiyo-iyo ko pemuka masyarakatnyo. "Yolah Muhammad, seandainyo engkau pengen pulang, lewat gang tu ah." Yang mana di dekat gang tersebut sudah disiapkan dua barisan pemuda-pemuda Kampung Taif, berbadan-badan kekar, berotot-otot besar, yang siap mengkeroyok Nabi Muhammad. Pas Nabi kalua di situ, Pak, malangkah Nabi, langsuang dari kanan ditumbuak Nabi kito, ditangani. Langsuang terbental Nabi ke kiri. Di kiri Rasulullah juga dipukul oleh pemuda Kampung Taif. Di belakang didorong Rasulullah sehingga muka suci Nabi Muhammad jatuh ke tanah. Dibangkitkan lagi, dipukul, jatuh, diberdirikan lagi, dipukul, jatuh, diberdirikan lagi, sehingga merasakan sakit yang sangat Rasulullah merangkak di padang pasir, ditendang oleh pemuda Kampung Taif. Berjalan Nabi Muhammad dengan merasakan sakit yang sangat dikeroyok pemuda Kampung Taif. Duduak Nabi di bawah batang korma, dalam riwayat batang anggur, mancaliak ka kampuang tadi. Balinang aia mato Nabi, bah. Badoa Nabi ka Tuhan, "Ya Allah, ambo arokan bana nyo baiman kapado Engkau. Tapi, bukan dak ditarimo sajo dakwah ambo doh, dianiayo ambo, Tuhan. Kama ka Engkau suruah ambo badakwah, ya Allah, atau ka tampek yang labiah jauah dari iko, ambo pai, Tuhan. Walaupun beko di sinan tu dakwah ambo dak ka ditarimo, dan ambo akan disakiti. Ambo reda, ya Allah, asa jan Engkau nan berang ka ambo," kato Nabi. Dalam Nabi sadiah takah itu tibo malaikat, "Wahai Muhammad, alangkah jahat umatmu, wahai Muhammad." Nabi Muhammad tadiam je. "Muhammad, sungguah jahek umaik engkau, Muhammad. Izinan ambo, Muhammad, ambo angkek gunuang dakek kampuangnyo tu, ha? Ambo jatuahan ka kampuang tu sadoalahnyo, ambo ancuan bukik tu nak turun ka kampuang sadoalahnyo, supayo mati sadoalahnyo." Ah, kecek Nabi, Pak, "Tidak, wahai malaikat. Inyo buek takah tu ka ambo mungkin alun tahu sia ambo. Seandainyo inyo nak muah baiman kapado Allah, untuang-untuang anaknyo isuak baiman kapado Allah. Seandainyo anaknyo ndak baiman kapado Allah, untuang-untuang cucunyo masih ambo arokan juo baiman kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala." Takah tu Nabi kito dalam badakwah, Mak. Ndak pernah mandoakan umaik-umaik yang durako tu binaso doh. Kok indak inyo anaknyo. Tu mako Nabi kito ko adalah Nabi mulia. Ya. Jadi, katiko Nabi akan maninggal dunia, tibolah malaikat mancabuik nyawo, Mak, akan mancabuik nyawo Nabi. Sudah tu, a kecek Nabi ka malaikat mancabuik nyawo, "Israil, hai Israil, sabalun engkau cabut nyawaku, tolong tanyakan kepada Allah, apa tanggungan untuk umatku setelah aku tinggalkan." Baliak malaikat Israil ka Tuhan, "Ya Allah, malaikat minta jaminan ateh umaiknyo." Singkek kisah, turun malaikat, "Wahai Muhammad, Allah memberikan sebelum umat engkau seluruhnya masuk surga, umat-umat yang lain belum Allah bolehkan untuk masuk ke dalam surga." Itu gadang ati Nabi, bah, mandanga jaminan dari Allah takah itu. Sabalun umaik Nabi Muhammad masuk dalam sarugo sadolanyo, umaik Nabi Adam, umaik Nabi Musa, umaik Nabi Idris, umaik Nabi Nuh, alun buliah masuak doh lai ka sarugo sabalun umaik Nabi Muhammad di dalam sadolah. Tangguang sanang ati Nabi doh, Pak. A kecek Nabi ka malaikat, "Hai malaikat, kok takah tu cabuiklah nyawo ambo lai. Cabuiklah nyawo ambo lai." Katiko dicabuik nyawo Nabi, Pak, tagak-tagak urek lihia Nabi, bapaluah kaniang Nabi, marasokan sakik mati yang sangaik. Batua Nabi Muhammad seorang Nabi Allah sakik mati ngku, karano maagiah palajaran bagi kito umatnyo, bahwasonyo mati tu sakik. Mako itu jago perbuatan kito, jago amal kito. Sahinggo Nabi dicabuik nyawo, malaikat Jibril ndak sanggup mancaliak Nabi tu. Malengah malaikat Jibril, a kecek Nabi, "Oi Jibril, sahabatku yang selalu mendatangkan wahyu kapadoku, batua malengah engkau mancaliak ambo? Maleh engkau mancaliak ambo?" A kecek Jibril, "Wahai Rasulullah, sia urang nan ka talok mancaliak kekasih Allah, dicabuik nyawonyo takah iko." Tadi malaikat Israil manjalankan tugasnyo. Katiko tu sampai ndak kalua suaro Nabi, Pak, tapi muluiknyo masih takah iko. Sayyidina Ali malakokkan talingonyo. Sia nan takana dinyo, Pak? Umaiknyo. Sia takana? Sapaningga ambo lai ko umaik ambo ka baiman jo. Lai ka baiman. Hasan dan Husain si anak Ali mati baparang fisabilillah, mati baparang fisabilillah. Sajak paningga si diri Nabi, agamo lah banyak yo nan barubah, agamo lah banyak yo nan barubah. Hasan dan Husain si anak Ali, seorang mati, Pak, yo kanai racun, seorang mati yo kanai racun. Sajak paningga si diri Nabi, agamo lah banyak nan sentak turun, agamo lah banyak nan sentak turun. Iko yang dicamehkan dek Nabi Muhammad. Samo-samo Islam saling-saling mengkafirkan, samo-samo Islam saling-saling menyalahkan. Lah inyo nan bana, nan inyo nan batua. Sedangkan beliaulah di dalam panji Rasulullah sadolahnyo, yaitu di dalam agama Islam. Ko yang dicamehkan oleh Nabi Muhammad. Sahinggo ibu bapak, dicabuiklah nyawo Nabi wakatu tu. Ari Senin Nabi lahia, Mak, ari Senin Nabi bapulang. Pado galibnyo, urang nan ari a nyo lahia, ari tu nyo pulang. Itu pado galibnyo. Ari awak lahia, ari tu maningga, pado galibnyo. Nan biasonyo takah tu. Yo tu. Kini ari a ko? Ha, ma nan ari Rabu lahia, hati-hati sabisuak. Jago-jago se badan. Sia nan lahia ari Rabu. Jadi tu pado galibnyo, Pak. Pado galibnyo gitu. Lah, jadi takah tu sayang Nabi kapado kito umatnyo, Pak. Jadi, berbahagialah kito untuk marayokan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mungkin itu yang dapek ambo sampaikan. Untuang-untuang ado faedahnyo bagi diri ambo dan ibu bapak. Dalam pertemuan kito ko, untuang-untuang ado meningkatkan kecintaan kito dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandai kito baco sejarah-sejarah Nabi, silsilah Nabi, kito baco sahabat-sahabat yang cinto ka Nabi, panjang, ibu bapak. Pokoknyo, salah satu modal kito di sarugo samo Nabi adalah dalam sayang dan rindu kapado Nabi Muhammad, itu modal kito di sarugo basamo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin itu yang dapek ambo sampaikan. Talintuang ka naiak, tasingguang ka turun, lidah kiak indak batulang. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kalau gawa mintak ditimbang, kalau doso ampun labiah. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walaupun tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Merpati batalua ijau, tibo di lantai pacah balah. Luko ati bukan dek pisau, antah dek galatiak ujuang lidah. Bukan tamilang mangulampai, mak, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang untuak diamalkan. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek gadiangnyo. Manusia ko banyak tadorong dek sangkiang kayo, rancak sarato pandainyo. Sabalun tajadi nak bakian, ambo minta maaf kapado ibu bapak. Lai ka bamaahan ambo? Alhamdulillah, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.